Punamaktada Sintai Story Manipur channel asida tabiriba punamakpu Meiteileima Nameirakpamna taramna okjabaga loinana ikongno khomjari ngasisu mahauchagumna miyamgidamakta yamna nungairaba wari macha ama puraga lakjari wari asigi mamingna ima Amaibi kaboklei wari asibu thabirakpina Anjelia Heisnam Wari asi pathoksobada soikibalan kiba yaurabasu tabiribasingna pukchen chauna ngakpiyu channel asi sakhotpada mayamgi thaujan nijari wari asi mayam punna taminarasi matam amada yamna haisingbi ima Amaibi kaboklei kaubi ama leirami mahakini haibada kanamata leiramde adubu laikaigi misingna mahakpu yam nungsina luna chana taubi Mahaki manakta Amaibigi simpham tamnabagidamakta makhoi khara laklami nongmagi numita kaboklei mahai tamliba mahaki mairoisingda asumna hairai isasa Amaibi simpham ase sangbadane taraiba thabak amadi nate masibu sangkhrabadi kathokpa amaga loinana mayamgi seba punamak mateng panggadabani thabak tawbada niyom niti chumna tawgadabani Asumna mahai adu Macha tana taklami asumna matam khara haukraba matungda nongma hanagumna thariksu mahai tamba laklami adubu kanamta leiramde kabokleisu leiramde kanamta leitabagi tanja adu lauduna tharikna kabokleigi lairik mayam thamba kaduda changduna lairik ama thirami yamna maru oiba lairik ama paraduna mahak lairik aduda puduna mayumda halai Aina matam kayadagi mangjarakpa manglando ngasidi thungleda somdana lairik lakthokkibadu karisu khanglamde mahai tamba haurakpa matamda isasa noibu mi surabo haima isa tharekti yaudena laktrabo mabo mahai tambi nupi amana laktiye ado thabo yamna lei haibani ima Somdana tharing asaidegi lairik adu paba thoklamde lairik adu maya yaksulakpada thariktu nofeka tawna saktum charukige ngasi haiba numisidagi kaboklei nangne nungayadabane aina ningjarakpa khudimak thungle asumna ngahak pena noklami ahing pung 12 tarakpa matamni tharik adu lai aphataba bu sanaba horaklami Lai fataba singdu kauraba matungda mahakna hairami chalo lekhai khuna sida leiba Amaibi kaboklei hoida mahak mangandaba yadabane mahak leirabadi aigi aningba apambase khudimuk tawba ayatpa oirakani asi haina bu singdubu thadokhirami Tharikna kabokleibu sauribagi maramdi khol asida leiriba miyamna mabu nungsiba mangondagi kabokleina haiba heli haiba asidagi tharikna kalak khambanba aphabata karino khantaba ngamdaba thaba asi tawribani mahakpu mahai haiba watli haiba leikaigi imung asidasu phattaba mahai thajinduna laman khongani asini mahakna khaliba ahingi madam aduda kaboklei tumduna leiringaida Yumthaktagi kanagumba amana chenkibagi khonjen taraklami kabokleida nahan makhai manadaba samin kharadi phanglami adubu kabokleina mahai haiba henbana karisu tawbodi ngamlamde ahingi matam aduda bosingdugi lefam amadi jana thaknaba makhoising adu khullekai aduda kopai paduna leirami tharikti phattaba tawnabada honajaba leplamde nongma nupa ani khyu ngawroduna khara themlap tawba matam amada laklami keso kawbu yu ngawba nupa amana hairai as aikhoi leikaise hanig iman manadre he ida aikhoi lakni khangdana lambise mi amattaga leiramde lekhoina amu makha tarai herai ida nangi wado taba yaba nate aikhoi ni ne yum younaba yamna thuna chalause lukhoi hariba nupa asidi khairaki ganba midani yusu kaya ngawbo oide hera karino ida kanana tanarake tamna dum chalo natragana nangise aikhoi nupina phune haibagira haida asi haraga noklami ida adugi nate aikhoi gi kholse hanaga manadrabane
Numi hek tabaga yum-yumdagine mapan thoknadrabane. Nangna matam khara langphaida leirubadunane kem khangdabagi wani. Kaidorage hairisibo. Asumna ngangnaringaida makhoi ani tungda kanagombi amana inarakpagum tawki. Makhoigi mangda nupi ama samdoga leplaga leiba adusu urami. Lukhoidi kibana yadre tungda jeli kadai mangda jeli kadai haibadu yaure. Kisedu tawrakliba maong aduda masu kiba khara phawrami adubu asumna tamna chatlami. Ita ngasigidi akhoi ani numit suridana. Here ita nupa mankidreda. Chalasila. Tungdagi akiba nupi amagi khonjenda nakhoibu kadaida chatloino. Lao akhoigi sida ne kaidoba laino. Makhoi anido kina tunglomda mamaidu onthorei adubu kanasu leiramde. Karino haujikidubo akhoi ani chelawrasire ita. Lukhoidi wa ngangba thokidre kibana. Makhoi anina mamai onthorakpada mamangda but ama leptuna leirami. Mamai tangkai mamit chakpa loifataba manba akiba saktam amana makhoi anidu yenglaga leirami. Anidu amutangda punna lauraga senge taubaga lukhoigi makhongdu phakirami. Ita aigi khongse amtukan biyo. Kesona magi manakta sange taubada kesogi khaurida tungdagi kanagumba amanam khauri melaklami. Makhoi anidu kimandana wanthakre. Somdana nongalaba matungdadi makhoi yumda puduna amamam layengnarami. Amaibi kaboklei laktuna yenglami. Madudagi mahakna khangle tawribasi lai aphataba ongnarabani haiba laigi thauram khara tawraga kaboklei sakre. Makhoi anidu waningthina ngangpa ngamlamde. Kabokleina wakhan khalami. Hantak khulai kai asida thokliba thaudoksingsibu kanana tawriba jano. Masi ai khangtoktaba yade. Aigida laklamba tharik adusu lakhidaba kuire. Thaudo asiga maga mari lenaramgadra. Asi haina jingnaba phawrami. Somdana tharikna magi leiriba bosing aduda hairami. Nakhoise karisu kanade. Aina sinaba thabak amata mai pakna pangthokpa ngamde. Kanadaba thabak ngaktani tawduna leire. Asumna sauna hairi. Ima Amaibi aikhoina tawribase nangna tawhaiba thabak khudimak aduni. Ngasi phawbada Amaibi tharik nahangna aikhoigi leifam pide sakthaksu pide. Thabaksing adu pangba loiragane nakhoigi leifam amadi sakthak pigani. Amaibi kaboklei ado nakhoigi sakthak oiro. Karigumba Amaibi kaboklaibu harpa ngamdradi aikhoigi sakthakti nang oigadamni khang. Thariktu masada akiba amadi phawrami. Asumna nimidang matang khudingi tharikna phatraba bhut asingdubu thadoktuna awa ana amadi thengnahalami. Khungi miyam pumba kinaduna mapanbo kaya thoknaramde. Phatraba thaba asibu kanana tawribano haiduna khungi miyam punamakna thigalnaba honarami. Ahingi matam amada imung amada. Isa tomba nangbu tummo kaidorage. Matamse yamna thengene. Angang adudi kappa leplamde. Ima aidi yaro aisini makharomdagi thoibina paihauba sanapado pami adu pidaba yaro. Ado hayeng nongalaga oina laurase. Asumna sanaringaida yena khadagi mi chatpagi khonjet taraklami. Asumna kaurei. Hotomba nangi sanapoto sida leire lau lao asi haina kauraklami. Matau aduda mama adu yamna kirami. Ima aigi sanapoto mapanda leire haye lauruse. Asi haina kaplami imungdusu yamna tamnarami. Atopa khul adugi imung amada. As numidang sida aibu khong amu hamninglakle tawrise. Aibu kamaina mapan thoktoino. Asi haiduna tanna mapanda tholaklami. Somdana Amaibi kaboklegi yumda. Phalangna mi amana khotpagi makhon tarami. Yumdasu mina chatpagi maong tawrami. Akiba khonjeng kaya tarami. Amaibi kabokleidi tawriba sing adu ngasidi thengnaragi khanna khalami. Lai khoramnaba posai langba haurami. Somdana makhong hamba thoklakiba nupa adu tamnaba leplamde. Haima nangna tomtaro thawraido tandra ai ngaibigese pukchawdu yamna kina laurei. Kanano nangbo
Ngaibidrasu yarani nang chalo. Aibu nangna tanbagi natiklo. Aidi nang pudadi chalaroi haiba. Phalangda khojina khotpa amadi mabu intubagumna tawrami mahakki manduna mapanda tholakami wapan maraktagi kanagumbi amana mabu yengduna leibagum tawrami mataw aduda puksaw adu kibana wa ngangba thoklamde tumina tasinduna leirami somdana angang kapayum adudasu tamnaba leplamde ngasidi Amaibi thariksu mahakki haizaba mahai sakti pumba sijinarami masana masabu phadadabasu ngamjaramde kaboklei lai khoramagi tharang tongnaba honaringai thugainaba yamna kanna honarami tharingna sukhagrami ngasi kabokleina lai khoramduna loisangrabadi mana khanjaba pumba thonglaroi aduna thugainaba honarami kaboklei yum adugi thongjau adu thugairaga sangakpagum tawrami nakhoine ngasidi ainane lemna thararoi asi haiduna magi lawatyu adu solami kabokleina ngasidi khangle tawriba thokliba punamak thariknani haiba mahaygi matangda makhoi ani wari sanarami karino tharik nangna asuk yamna phataba thabak asibu tawriba miyambu awaba piraga nangi nungaiba se karino aigi apambada thingi khangano nangi na thawaido mangjagani asumna makhoi ani amana amabu ngamnaba yamna kanna honarami mamai thangda kabokleina tharikpu maithiba pirami asumba afabana maipa ing ngaihaki matungdadi atei mapanda tamnaramba punamak mangkhre adubu phataba thabak tawruba tharik adu masana sanaramba lai aphataba mayamduna onsillaga sabada phibam kaina siki ima Amaibi kabokleina maipakpadagi tawramba khudimang mafam aduda mangkhre puksausu mayumda changduna nena dana leikre kaplamba angangdusu kappa toktuna tawramba thabak khudimak pumba ingna chikna leikre asumna awaba taruba khul asibu ima Amaibi kabokleina kanbiduna nungaya phaina panki senen asibu sunung sibiduna subscribe to winabani singjari